Hola a todos, sean bienvenidos a esta segunda edición de nuestro video de ruidos cardíacos en la sección de fisiología y exploración cardiovascular. El día de hoy me voy a concentrar un poco más en hablar como tal de los ruidos cardíacos y vamos a comenzar a entender qué es lo que nosotros estamos escuchando y cómo es que esto correlaciona con la clínica y con los padecimientos de los pacientes. Entonces, como vamos a estar hablando de los ruidos cardíacos, pues el primero de ellos lógicamente tiene que ser el primer ruido cardíaco, que a partir de ahora vamos a denominar como S1 o primer ruido cardíaco. Entonces, ¿qué es importante mencionar sobre el S1? Hay tres cosas importantes que tenemos que cubrir sobre él y pues lo primero es lo que hemos estado mencionando a lo largo de todos estos videos y es que marca el inicio de los ciclos cardíacos, particularmente la fase de eyección. Por lo tanto, si nosotros necesitamos una referencia para saber entre el S1 y el S2 cuál es el que estamos auscultando, pues una recomendación muy sencilla es que el S1 siempre corresponde en situaciones no patológicas con la onda de pulso arterial periférico, es decir, este siempre corresponde con el pulso arterial. Entonces, si nosotros utilizamos una arteria, por ejemplo la arteria radial en un paciente mientras estamos auscultando al paciente, podemos identificar claramente cuál es el sonido que corresponde con el pulso y ese necesariamente será el primer ruido cardíaco. Ahora, otro punto importante que tenemos que mencionar del S1 es que si nosotros dibujamos un fonocardiograma, como hemos estado dibujando a lo largo de estos videos, si nosotros marcamos la distancia que hay entre un S1 y un S2, vamos a darnos cuenta que es considerablemente menor contra la distancia que existe entre un S2 y un nuevo primer ruido cardíaco. Es decir, si nosotros escuchamos dos ruidos que están separados por un intervalo de tiempo corto, lo más probable es que vayamos a estar escuchando la secuencia S1, S2. Mientras que si nosotros estamos escuchando un ruido que está separado por un intervalo de tiempo mayor contra el segundo ruido que escuchemos, lo más probable es que estemos escuchando la secuencia S2, S1. Esto junto con la identificación del pulso arterial será muy útil para que nosotros podamos identificar cuáles son los ruidos que estamos auscultando en nuestro paciente. Ahora, otro punto importante a mencionar del primer ruido cardíaco es que este, como hemos mencionado a lo largo de los videos, pues corresponde con el cierre de las válvulas auriculoventriculares. Por lo tanto, vamos a tener un componente mitral y un componente tricuspidio, que en condiciones normales no debe de encontrarse desfasado, es decir, nosotros vamos a escuchar un S1 único. Cuando nosotros en la auscultación cardiovascular tenemos un fenómeno de desfase o que los dos componentes valvulares de un mismo ruido se encuentran audibles, lo conocemos como un desdoblamiento. Sin embargo, el desdoblamiento del primer ruido cardíaco es relativamente raro y este corresponde particularmente a patologías específicas. La más característica de ellas posiblemente sea el bloqueo de rama derecha de las EGIs. Esto hace que la eyección ventricular derecha se retrase y que por lo tanto el cierre de las válvulas auriculoventriculares se desfasen, es decir, la mitral cierra antes que la tricuspidia y esto nos puede generar un desdoblamiento del primer ruido cardíaco. Pero eso son situaciones no fisiológicas. Ahora, como mencionamos, necesariamente lo vamos a escuchar como un primer ruido cardíaco único. Entonces lo vamos a marcar aquí como un S1. Ahora, ¿qué tenemos que hablar sobre el primer ruido cardíaco? Particularmente tenemos que discutir qué es lo que le da la intensidad al primer ruido cardíaco. Entonces, ¿cuáles son los factores que determinan la intensidad del primer ruido cardíaco? Son particularmente la duración del intervalo PR, la movilidad de las válvulas, la contracción ventricular y la cantidad de tejido entre el estetoscopio y la válvula que estamos auscultando. Es decir, pacientes que tengan un componente adiposo importante en el tórax y que no permitan la auscultación adecuada de los focos cardiovasculares, pues no vamos a tener una identificación tan adecuada del primer ruido cardíaco. Ahora, posiblemente los tres que más importen sean los primeros: la duración del intervalo PR, la movilidad valvular y la contracción ventricular. Entonces vamos a ir viendo cada uno de ellos. Vamos a iniciar con el intervalo PR y vamos a entender qué tiene que ver la duración de la conducción auriculoventricular con la intensidad del primer ruido cardíaco. Entonces vamos a poner nosotros aquí dos corazones, una aurícula izquierda y un ventrículo izquierdo contra el mismo corazón, pero con el tiempo que ha transcurrido. Entonces, esta raya azul que estoy poniendo aquí abajo es un intervalo PR, que si vemos la velocidad de conducción, pues puedo decir que es un PR corto, por lo tanto tendrá una duración corta. Es un intervalo PR que está conduciendo con una velocidad rápida. Ahora,
En un intervalo PR corto, lo que nosotros tenemos es un corazón que está pasando de las fases del ciclo cardíaco muy rápidamente entre ellas. Es decir, no tenemos un tiempo en el que se puedan dar todas las fases del ciclo cardíaco de manera armónica. Entonces, cuando nosotros tenemos un PR rápido, las fases de los ciclos cardíacos se pueden comenzar a solapar entre sí. ¿Cuál es el caso particular del primer ruido cardíaco? Cuando nosotros nos encontramos en última fase de la diástole, que es la contracción auricular, la misma presión que está ejerciendo las aurículas hacia el ventrículo hace que las válvulas, o bueno, las valvas de las válvulas auriculoventriculares se abran y se encuentren más pegadas hacia la luz ventricular. Por lo tanto, cuando tenemos una conducción rápida que va de las aurículas a los ventrículos, y esto genera a su vez la contracción ventricular en la primera fase de la contracción isovolumétrica, esto genera que la distancia que tienen que recorrer las válvulas auriculoventriculares para llegar a esta línea de cierre es considerablemente mayor. ¿Por qué? Porque nosotros al final del día lo que queremos hacer es que estas cavidades se encuentren separadas y que la aurícula se encuentre separada del ventrículo. Por lo tanto, en un intervalo PR corto, las válvulas se encuentran abiertas y tienen que hacer mayor distancia para llegar a su línea de cierre basal. Ahora vamos a poner otro escenario que es el de un intervalo PR que está conduciendo de manera lenta. Entonces vamos a aprovechar los mismos corazones, pero ahora vamos a determinar aquí un intervalo PR que está corriendo de manera lenta. Por lo tanto, la duración de este PR va a ser mayor. Entonces un intervalo PR que tenemos prolongado. Ahora, para llegar nuevamente a esta situación, en un corazón que se encuentra con una conducción auriculoventricular lenta, nosotros tenemos una situación y es que aquí hemos permitido más tiempo en que aumente la presión en las cámaras ventriculares porque hemos estado teniendo el llenado ventricular tanto lento como rápido y esto ha aumentado la presión aquí. Entonces, esto ha condicionado que las válvulas, si bien no se han cerrado del todo, sí se encuentran pasivamente un poco más cerca a su línea de cierre basal. Entonces la distancia que tienen que recorrer para llegar a esta línea pues es considerablemente menor que la que tenían que hacer cuando había un intervalo PR que era más corto, o sea que estaba conduciendo de manera rápida. Por lo tanto, cuando nosotros tengamos un intervalo PR prolongado, vamos a tener una intensidad del primer ruido cardíaco alta. Baja. Cuando tenemos un intervalo PR prolongado, vamos a tener una intensidad disminuida del primer ruido cardíaco. Y a la inversa, cuando nosotros tengamos un intervalo PR corto, vamos a tener una intensidad aumentada del primer ruido cardíaco. Entonces, teniendo esos dos conceptos en mente, ya podemos entender qué tiene que ver el sistema de conducción auriculoventricular con la intensidad del primer ruido cardíaco. Ahora, otro punto importante a mencionar aquí es la movilidad de las válvulas. Uno podría preguntarse, pues, ¿qué tiene que ver aquí la movilidad de las válvulas para escuchar la intensidad del primer ruido cardíaco? Entonces vamos a dibujar aquí un aparato valvular y vamos a poner dos condiciones que tienden a ser frecuentes en la clínica. La primera de ellas va a ser la cardiopatía reumática y la segunda de ellas va a ser la cardiopatía degenerativa cálcica de las válvulas. Entonces, si nosotros dibujamos una aurícula prototipo y nosotros dibujamos el inicio de un ventrículo, vamos a dibujar aquí las valvas de una válvula auriculoventricular. Entonces, ¿qué tiene que ver la movilidad de las válvulas? El primer ejemplo que vamos a hablar es de la cardiopatía reumática. La cardiopatía reumática tiende a engrosar y a hacer más gruesas las valvas de las válvulas. Particularmente la que más se tiende a afectar en la cardiopatía reumática inactiva es la válvula mitral. Entonces, si nosotros tenemos una válvula que se encuentra pues esclerótica, fibrótica y pues, que ha sido atacada por la cardiopatía reumática inactiva, la movilidad de estas válvulas va a ser considerablemente menor. Sin embargo, como se encuentran tan escleróticas, al momento de que estas cierran, tratan de llegar aquí a su línea basal, van a tener una intensidad aumentada porque se encuentran tan duras que es como azotar una puerta oxidada, una puerta dura a su marco. O sea, cuando estas cierran y cierran de manera intensa. El caso contrario pasa con la cardiopatía degenerativa cálcica. En este escenario nosotros tenemos una válvula que se encuentra degenerada con el tiempo y que tiene depósitos cálcicos. No se encuentra como tal dura, sino que se encuentra disminuida en la movilidad, se encuentra rígida. Esta es una puerta igual que la otra que habíamos mencionado rígida, pero que no tiene tanta intensidad al momento de cerrar.
Entonces, cuando esta tiene que cerrar, realmente no tiene un cierre intenso y por lo tanto la intensidad es disminuida, mientras que la intensidad en las cardiopatías reumáticas por lo general se encuentra aumentada. Ahora, otro factor que es importante es el que sigue en la lista, que es la contracción ventricular. Si nosotros sometemos a nuestro paciente a fármacos que son inotrópicos positivos, como puede ser el caso de la dioxina, que es el ejemplo más clásico de un fármaco inotrópico positivo, esto va a hacer que la contracción de las paredes de los ventrículos sea más intensa y que esto impulse con mayor intensidad las valvas de las válvulas auriculoventriculares que lleguen a su línea de cierre y que por lo tanto el primer ruido se encuentre aumentado en intensidad. Ahora, esto es respecto al primer ruido cardíaco. Vamos a hablar posteriormente en este video de otros dos ruidos que no tienen que encontrarse de manera fisiológica, pero antes de llegar a ellos vamos a hablar del segundo ruido cardíaco, que es el segundo ruido que todos los individuos sanos tenemos que tener en la auscultación cardiovascular normal. Ahora, ¿qué es lo que nos compone los S2 o los segundos ruidos cardíacos? Pues es el cierre de las válvulas semilunares, particularmente la válvula aórtica y la válvula pulmonar. Ahora, si bien mencionamos que el desdoblamiento del primer ruido cardíaco no era frecuente, en pacientes jóvenes, particularmente niños o pacientes que tengan condiciones de hiperdinamia o condiciones en las que se altere el patrón ventilatorio, sí es común escuchar un desdoblamiento del segundo ruido. Ahora, ¿cómo se explica? Vamos a ponerlo aquí. Un desdoblamiento, ¿cómo lo podemos dibujar en un fonocardiograma? Pues si nosotros simplemente dibujamos aquí nuestro primer ruido cardíaco y nuestro segundo ruido cardíaco, lo único que tenemos que poner es mencionarlo como 2A y 2B para explicar que estamos escuchando el componente aórtico y el componente pulmonar. Ahora, ¿cómo se explica el desdoblamiento del segundo ruido cardíaco? Pues es muy sencillo. Nosotros tenemos que pensar en el tórax de un paciente como si fuera un globo. Nosotros, al tener aquí un tórax y encontrarnos en una fase inspiratoria, es decir, en la que estamos metiendo aire hacia los pulmones, estamos aumentando la presión negativa dentro del tórax, es decir, como si nosotros estuviéramos inflando un globo. Cuando nosotros estamos inflando este globo, aumenta la presión negativa dentro de sí y esto permite que más sangre del retorno venoso regrese hacia las cavidades cardíacas. Por lo tanto, cuando nosotros estamos encontrando al ventrículo en una fase eyectiva, las cavidades derechas, que son las que se regulan con mayor facilidad por la dinámica ventilatoria, se encuentran con mayor cantidad de sangre respecto a las cavidades del lado izquierdo. Aunque estas también se rigen en parte por la dinámica ventilatoria, las cavidades del lado derecho son las que se rigen con mayor importancia por estos fenómenos respiratorios. Entonces, si yo tengo mayor retorno venoso, tengo más sangre que estoy tardándome más tiempo en eyectar por mi respectiva arteria. En el caso del ventrículo derecho, pues me estoy tardando mucho más tiempo en eyectar la sangre que está regresando del retorno venoso sistémico hacia mi circulación pulmonar. El caso contrario es en un desdoblamiento paradójico. Un desdoblamiento paradójico, el segundo ruido cardíaco, ocurre en patologías que generan obstrucción del tracto de salida del ventrículo izquierdo. Aquí estamos teniendo un retorno venoso normal, sin embargo tenemos algo que está impidiendo la salida de mi sangre hacia la circulación sistémica. Por lo tanto, el desdoblamiento del segundo ruido fisiológico normalmente debe de ser AP, o sea, primero cierra la válvula aórtica y luego cierra la válvula pulmonar. Mientras que en el desdoblamiento del segundo ruido patológico, cierra primero la válvula pulmonar y cierra la válvula aórtica posteriormente. Otro punto importante de mencionar es que este desdoblamiento, el fisiológico, ocurre en la fase de inspiración, porque esto nos explica el mecanismo del globo que se está inflando, y el desdoblamiento del segundo ruido cardíaco de manera patológica se da en la fase de expiración, que es justo cuando las cavidades izquierdas no tienen tanta resistencia. Ahora, la intensidad depende de igual manera en gran medida de la presión arterial principal que se esté enfrentando el ventrículo. Es decir, ¿qué condiciones nos pueden dar un aumento de la intensidad del segundo ruido cardíaco? Pues dos muy principales serían la hipertensión arterial pulmonar o la hipertensión arterial sistémica. Entonces, pacientes hipertensos o pacientes que sean hipertensos pulmonares que condicionen o que manejen presiones de estos grandes vasos con un mayor
número de milímetros de mercurio que en un individuo normal, pues van a tener una intensidad del segundo ruido aumentada. Entonces, estos son los dos ruidos que tenemos que tener de manera normal en un paciente. Vamos a hablar sobre dos nuevos ruidos que estos no se deben encontrar de manera fisiológica, pero que tenemos que entender cuáles son. Y pues estos son el S3 y el S4, o sea, el tercer y el cuarto ruido cardíaco. Entonces, lo primero que tenemos que hacer es ubicarlos en el ciclo cardíaco auscultatorio. Si nosotros dibujamos un fonocardiograma, ya tenemos aquí nuestro primer ruido cardíaco, segundo ruido cardíaco, el inicio de un nuevo ciclo, y pues necesariamente la única región en donde nosotros podemos ubicar por nomenclatura a estos dos ruidos va a ser en la diástole. Entonces, lo primero de ellos que hay que mencionar es que son ruidos que son diastólicos. Ahora, otro punto importante a mencionar es que estos ruidos siempre van a ser ruidos ventriculares, es decir, siempre los vamos a escuchar en los focos tricuspidio o en los focos mitrales. ¿Por qué? Porque estos siempre van a estar determinados por el comportamiento de la sangre en el ventrículo. Ahora, ¿cómo lo podríamos ubicar? El S3 pues necesariamente tiene que encontrarse más cerca del S2 y el S4 tiene que encontrarse más alejado del S2 o más pegado a un nuevo ciclo cardíaco, es decir, a un nuevo S1. ¿Qué nos traducen particularmente los ruidos cardíacos? Pues necesitamos dibujar, voy a borrar la parte sistólica de este fonocardiograma, necesitamos dibujar un corazón para entender qué es lo que está ocurriendo aquí. Entonces vamos a dibujar un corazón que se encuentra en diástole, con nuestra aurícula izquierda y nuestro ventrículo izquierdo, que son los eventos más importantes que tenemos que tener en cuenta. Entonces, en la fase diastólica, el ventrículo tiene las válvulas auriculoventriculares abiertas y justo cuando se da la apertura valvular, o sea, justo al término de la relajación isovolumétrica y al inicio de la diástole, recordemos que nosotros teníamos un cierto retorno venoso que teníamos almacenado en las aurículas y que este cae y se comporta ahora como un volumen nuevo que se está añadiendo al volumen telesistólico del ventrículo que estemos estudiando. Entonces, este volumen que teníamos almacenado aquí en las aurículas cae. Y al caer en el ventrículo y chocar contra el volumen telesistólico, genera un fenómeno auscultatorio que no siempre es patológico, pero no es frecuente escuchar. Esto generalmente se da en condiciones de hiperdinamia, en pacientes que son muy deportistas, en mujeres embarazadas, en condiciones donde hay hipervolemia, o sea, en condiciones en las que tenemos un paciente que tiene un alto volumen que está chocando con del retorno venoso hacia el volumen telesistólico de un ventrículo. También nos podría hablar de un paciente que tiene el ventrículo dilatado y que tiene un volumen telesistólico aumentado. Por lo tanto, pues sería más sencillo que el retorno venoso normal al momento de caer al ventrículo y añadirse al volumen telesistólico generara un ruido audible. Entonces, por lo tanto, este lo vamos a ubicar aquí. Es el S3 y pues como ya mencionamos, nos va a correlacionar con el llenado ventricular rápido. Ahora, ya hemos mencionado en los otros videos que la diástasis o el llenado ventricular lento realmente no genera ningún fenómeno auscultatorio identificable en los pacientes. Sin embargo, surge entonces el último ruido del que vamos a hablar hoy, que es el S4. Ahora, un punto importante a mencionar del S4 es que el S4 siempre es patológico. Nunca es normal identificar un S4. Tal es el caso que es uno de los criterios clínicos para que una persona sospeche que tenemos un paciente que está sufriendo isquemia o que tiene un ventrículo enfermo. Entonces, tenemos que recordar que todo S4 es patológico y que lo que nos traduce es el llenado, o bueno, más bien la contracción auricular. ¿Por qué? Porque si bien en la diástasis no estamos teniendo ningún fenómeno audible, cuando se da la contracción auricular y estamos enviando esta última sangre que tenemos almacenada en las aurículas hacia mi ventrículo, ya no choca con el volumen telesistólico, sino que choca contra la pared ventricular. Y este choque de la pared ventricular en condiciones normales no tenemos por qué escucharlo. Sin embargo, cuando nosotros tenemos un ventrículo dañado, un ventrículo rígido, un ventrículo que tiene fibrosis, que se encuentra enfermo, aquí es cuando nosotros lo vamos a poder escuchar. Entonces, cuando choca con la pared del ventrículo, hace un fenómeno audible que nosotros lo podemos escuchar con el estetoscopio y que lo vamos a conocer como S4. Correlaciona con la contracción auricular y siempre es patológico.
Entonces, los ruidos de los que hemos hablado el día de hoy son lo que conocemos como ruidos cardíacos, ¿ok? O sea, primero, segundo, tercer y cuarto ruido cardíaco. Vamos a estar viendo a lo largo de los siguientes videos los distintos fenómenos auscultatorios que podemos identificar en un paciente. Particularmente el siguiente tema va a ser sobre soplos cardíacos. Pero tengan en cuenta que cuando nos refiramos a sonidos del aparato cardiovascular, solamente tenemos 4. Ahora, existen otros fenómenos auscultatorios que vamos a ir viendo a lo largo de los siguientes videos, pero eso es tema para otro día. Entonces, si les gustó el video, compártanlo, denle like a nuestra página, suscríbanse a nuestro canal y pues difúndanlo con su comunidad médica y esperamos que este video les haya sido de utilidad.